Hutt Dir scho jeemools e Fille gesinn, wou blann gebuer ass? Mir réischt eng Kéier, an dat war de klenge Yuppi. Mir hunn hee bei sengem Doktersrendez-vous bei der Päerdsdoktesch Vicky Frisch, enger ehemaleger Uelzechtkanalschülerin, begleet a gekuckt, wéi et ëm hien an ëm seng Ae steet. Päerdsdoktesch, een ongewéinleche Beruff an ee Patient, deen nach méi ongewéinlech ass. Den 20 Mee hu mer d'Vicky Frisch bei e ganz besonnesche Rendez-vous begleet. Wou déi meescht Doktere scho laang opginn hätten, huet d'Vicky Frisch weidergemaach. De Yuppi huet nämlech eng ganz besonnesch Aekrankheet. Mir waren als éischt mol drun interesséiert, wéi d'Vicky op dëse Beruff komm ass an wat iwwerhaapt bewierkt. Ech hu scho ganz fréi, mat 13 oder 12 ëmmer gesot, dass ech wéilt Déierendoktesch ginn. Am Ufank wollt ech Déierendoktesch fir Kéi ginn. A schlussendlech dunn op der Uni, no de 6 Joer Studium, hunn ech erausfonnt, dass ech mech am Fong wéilt op Päerd spezialiséieren. An dunn hunn ech déi 5 Joer drugehaange fir Päerd. Wat gefält Iech am beschten un dësem Beruff? Dass ech ganz ville Päerd hëllefe kann, déi och deelweis Problemer hunn, déi scho ganz laang bestinn a wou een dann awer schlussendlech nach eng Léisung ka fannen. Wéi schonn erwäänt, huet de Yuppi eng selten Aekrankheet. Mee d'Fro ass, wéi se entstan ass a wéi se sech entwéckele kann. Also et ass esou, datt de Yuppi jo vun Ufank un blann war an hien ass blann op d'Welt komm. Wouduerch genau kënne mer net soen. Hien hat och nach aner neurologesch Problemer an schlussendlech huet sech dat Ganzt awer ganz gutt developpéiert. Hien huet ganz vill opgeholl an ganz vill vu sengen neurologesche Problemer sinn däitlech besser ginn. An och elo gesäit ee rëm Reaktiounen, Reflexer am A wann ee mat der Lut draschéngt. Do gëtt et verschidden Tester déi ee ka man. An jo, et gesäit aus wéi wann hie scho rëm Schieter kéint gesinn. Jo, also fir eis war et net esou einfach. Mär hu lo 55 Joer laang, wou mär hei ziichten a wou mer gemierkt hu wéi en op der Welt war, esou doen ass net normal, well en sech déi ganz Zäit am Krees gedréint huet. An do hu mer och direkt probéiert de Veterinären halt eng Léisung ze fannen, well et fir eis guer keng Optioun war fir opzeginn. Wat oder wéi de Yuppi gesäit, wëssen mer net an mir kënnen och net wëssen, ob sech seng Krankheet zum Besseren entwéckele wäert. Mee mir wëssen, dass en déi schwéierst Zäit gemeeschtert huet an alleng dat mécht en zu eppes Besonnesches.